lo ko jombindirɓe neɓaali noddi en ɗo ɓe maaki wonde yen ɓeydi tamɓe ko honno ɓe wondirta ka dewgal maɓɓe haa ɓe male ka dewgal maɓɓe. Naam ngalo ko haali pularɓe jombindirɓe neɓaali ɓe noddi en ɗo woyi waɗanɓe yewtere yo ngalo ɓeyditan en ɓe ko honno ɓe wondirta ɓe yurmodira haa dewgal maɓɓe ngal wona dewgal malangal yo ngalo. Naam ngalo en yewtayɓe yo ngalo wonde yoɓe hulu Allah subhanahu wa ta'ala yo ngalo ɓe waɗa Allah subhanahu wa ta'ala hakkunde maɓɓe ɓe laama ko ɓe waɗirta wo ɓe waɗa sabi Allah yo ngalo on faami honno. ɓeyni wo ka dewgal hiɓe wajade en yo ngalo. Vous n'êtes pas douté de votre amour. Vous wata on sikkito giggol mongol a faami honno yo ngalo onon jombidirɓe wata on sikkito giggol mongol mo kala yo hoolo ko oya yiɗimo on ka ɓernde wata firu ko woni e ɓernde goɗɗo anda ko woni nder ton ko Allah tun andi ko woni e ɓernde goɗɗo. Si tawi modima feññinanima no yiɗuma jogito ɗon nani yo suddiɗo haali pular an kadi si tawi ɓeyguma feññinanima no yiɗuma jogito ɗon ko an yo gorko haali pular. Naam kadi mumen ni on n'est jamais baissé les bras, il faut toujours entretenir votre amour. Ngalo ɓeyni wonde wata o tigi woni haaɓuɗo tuma o tuma yo tigi reenu giggol ngol yo reenu giggol ngol giggol ko jardin si yarnaka yoray yo ngalo nani. Naam ngalo giggol woko ɓoggol oɗa koye jogito oɗa pooɗirana oɗa kadi pooɗirana yo ngalo wota goto accutu ha yana. Naam ngalo mi yetotoma mi yetto haali pular yo ngalo ka giggol wona yo haaɓidire ngalo o tigi wona yo haaɓu ngalo reenugol giggol ngol hakkude makko e modi makko an kadi gorko haali pular wona ya haaɓu reenugol giggol ngol hakkude ma e ɓeygu maɗa. Naam a nani yo ngalo mi yettotoma ngalo giggol ino woywa bobo penu yo ngalo si bobo penu jibinama ngalo accitirama ni ko kara ha wurirta yo ngalo ko bettuma wottuma moynine loote walline waylite doy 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 ko ɗum si wuura nani yo ngalo. Naam ngalo mi yettotoma mi yetto kala haali pular yo ngalo giggol no walla lekkol si awama yo ngalo si tawi ko yarnaka kon tangite ko yarne kon howe kon tangite tuma o tuma ngalo ko yoray yo ngalo. Naam ngalo giggol ko jardin si yarnaka yoray yo ngalo. Naam ɓeyni tammunu ngalo ne pas raccrocher au nez votre partenaire pendant vos conversations au téléphone. Ne pas raccrocher au nez votre partenaire pendant vos conversations au téléphone. Woton tagi yewterede yo ngalo onon e giɗo mon on hiɗo yewtude yo ngalo heɗe giɗo mon on ko moni ɗo wokko moni ɗon an e ɓeygu ma siɗo yewtude téléphone yo ngalo
coupe téléphone isoda coupe téléphone on soda coupe téléphone go yenna to ngalo ma woɓɓe ñam piita téléphone on ka hoore danki yo ngalo ko moni da suddiɗo an e bodi maɗa siɗo yewtude watta coupe téléphone on on gayɗaɗi yewtude yo ngalo ɗum ɗo ko yawre yo ngalo watta jaɓu yawagol neɗɗo yo ngalo hay ɓurɗo fallude on watta jawo wona noon feere moodi maɗa yo ngalo wona feere ɓeygu ma yo ngalo yumma fayɓe maɓe yo ngalo on faami honno naw ɓeyni kadi ngalo on ne pas se fâcher longtemps contre votre partenaire. Cherchez toujours à résoudre vos problèmes. Ne pas se fâcher longtemps contre votre partenaire. Cherchez toujours à résoudre vos problèmes. Galo. Wini wonde wata mono ko juuti. Wata monano ɓeygu ma ko juuti. Tankedi wata monano modi ma ko juuti. Ngalo mi yettotoma mi yetto kala haali pular yo ngalo. Sa monanto ɓeygu ma watta feƴƴude 10 minutes yo ngalo. Sa andi ko a yette baaju yo ngalo. Ngalo watta juuti monanagol ɓeygu ma yo ngalo. Ete ngalo moƴƴintinon ƴatale mon ɗen yo ngalo. Andon aduna on ko non yo ngalo. Ko welduɓe haɓata yo ngalo. Hande no weli jango no metti yo ngalo. Hande no newi jango ne waki yo ngalo. Hande yiɗe welti jango hiɗe moni ko aduna on woniri ni yo ngalo. Ngalo ko ni aduna on woniri yo ngalo. Haray si tawi on monodirani yo ngalo wata on juuti mone on yo ngalo. Wo neɗɗo yo rondo hottollo wata rondo kaaƴe yo ngalo. On faami honno. Naam. Oyni kadi on n'est pas faire ce que votre partenaire n'aime pas. Ngalo tan waɗu few ko anduɗon kon moodi mon yiɗa ɗum kono yo haali pular. Kono yo suddiɓe haali pular. Kala ko anduɗon moodi mon yiɗa watan waɗu. Kono yo worɓe haali pular. Kala ko anduɗon ɓeygu mon yiɗa watan waɗu. Ka yiɗa kon wata ukke ka yitere ma wata ukku ɗum e yitere goɗɗo yo ngalo. On faami honno. Ɓeyni kadi ne pas envier les autres couples. Dites-vous que votre couple est meilleur au monde. Ngalo. Ɓeyni kadi acce darugol no woɓɓe goo woniri. Acce darugol no jombindirɓe goo woniri. ɓen ɗon ara no gasa ɓe hetti. Yiɓe mari otoje. Yiɓe mari étasiji. Yiɓe mari magasin ji. Wata ndaru ɗum ɗo yo ngalo. Nelaɗo maki sallallahu alayhi wa sallam se ndaray ka aduna ɗo ndaren ɓe ɓurɗen ɓen. Ka lahira noon fi gollangol lahira on ndaren ɓurɓe en ɓen yo ngalo. Ka diina kala ɓurɗoma limanu, kala ɓurɗoma wakkilade dewal, ɓurɗoma ittude sadaka, ɓurɗoma jangude alqur'ana, ndar won ɗon etoɗa no hewtitorɗamo fi lahira ma on. Ka aduna ɗo ndaruɓe ɓurɗa ɓen yo ngalo. O lekku mbe dow ko mum yo ngalo. On faami honno kono acce ndarugol ɓurɓe on. Kaari ko jombete ko ɗum ɗo o waɗanano. Kaari ko jombayɗo ko ɗum ɗo o waɗi. Ndar ko gorejo an on ɗar ka woni koye étage gorejo an on woni. Ngalo acce ndarugol ɗum ndaare ka fewndi ɗon ɗon. Waɗon ka haqqille mon wonde dewgal mongal no ɓuri dewle aduna on fof. Ngalo dewgal mongal no ɓuri dewle ɗen e kala leydi aduna ndi e kala laalagal aduna ngal yo ngalo. Fiiɗo jooɗi Fuuta Jallo ma yiɗo jooɗi nokkugo ma fiiɗo mari ma fiyon ala waɗe ka ɓerde mon wonde dewgal mongal hino ɓuri dewle ɗen fuu yo ngalo. On faami honno. Ngalo o inni kadi n'est pas privé votre partenaire de sexe.
wo ngalo wo wataw anyang modi be momben ono yo rewbe haali pular ka hala do ko buri tutude ko rewbe wataw anyang modi be momben kambaldi on fami honno ko kadi ko non himo waje lundo kan kadi wataw anyang be ngo makko kambaldi kono tentini no rewbe kama ko fen funu fattani wonde suddido ko monani wo modi makko ko monani mo wo taw anyam mo kambaldi yo ngalo sabuna so anyani do modi makko mo burta bonnude piiji buyi ko modi makko monani mo ko monani mo yo ngalo kono si suddido on jabani modi makko kambaldi dum do kadi no adda mo intingol piiji buyi yo ngalo sabuna ko mande Allah kambaldi mande Allah no e muɗum yurmende giggol no wona e muɗum yo ngalo ko bonu no moƴƴintine yo ngalo sabu kambaldi yo ngalo ko ɗum waɗi karma koɓɓen hiɓe jeeji suddiɓɓen koɓe monani modiɓe maɓɓe ɓe wo ngalo kambaldi watta ɓe watton embargo yo ngalo si ɓe waɗi embargo ɓe ponna piiji moƴƴaynoɗi yo ngalo on faami honno ngalo inni kadi on n'est pas faire de disputes aux yeux des gens. Réglez cela en privé. Ngalo hajon kadi wonni wonde acce sonkugol yeso yimɓe ɓe yo ngalo si neɗɗo hulatano hersa yo ngalo yeso yimɓe ɓen yo ngalo accu ittugol bote e ɓeygu ma yo ngalo accu yennugol sonka e ɓeygu ma yeso jama yo ngalo hersinamo yeso jama yo ngalo yennamo yennidamo e mawɓe makko yo ngalo ɗum ɗo ngalo wona ko hawri yo ngalo ɗum ɗo hawrana haani pular yo ngalo ko wono noon kadi suddiɗo yo ngalo accu yennugol modi ma itta bote e makko yo ngalo yeeso jama yo ngalo on faami honno yo ngalo woni kadi on n'est pas maître dit au second plan ou à la troisième place dans votre relation. Il doit occuper la première place. Ngalo ko ɗum ɗo ɓuri haanude hakkude jombidirɓe yo ngalo o watan waɗu Allah ka place tammo watan waɗu Allah ka place ɗimmo waɗe Allah ka place arano yo ngalo ara nun ɗum waɗe Allah hakkude moɗon kala ko tigi waɗirta waɗira fi Allah yo ngalo hakkude jombidirɓe sa yiɗay goɗɗo ka ɓerde yiɗirramo fi Allah taw ka ɓerde yo ngalo sa waɗanay goɗɗum ɓeygu maɗa waɗir taw fi Allah yo ngalo kala kadi ko waɗanta modi maɗa waɗir fi Allah yo ngalo on faami honno kono si tawi ko goɗɗum go yiɗirɗamo ko ɗum ɗon taw atti ngalo kala ko yiɗirɗa goɗɗo koko lannata koko Allah ko luttata yo ngalo sa yiɗirimo ngari lannay ngari koko lannata jawdi koko lannata cellal koko lannata yo ngalo on faami honno yo ngalo ko luttata konko Allah waɗe taw Allah ka fuɗɗode ka aranal ngalo yiɗidiron sabu Allah yo ngalo on faami honno on n'est pas caché ce que vous gagnez il faut le partager ensemble il faut le partager ensemble ngalo acce suuɗidirgol ko heɓoton koye yo ngalo ayi woɓɓe goora ɓe gollude ngalo ɓe yoɓayɓe 1800 euros ma ɓe yoɓayɓe 1600 euros yo ngalo ɓe ara ɓe inna ɓeygu maɓɓe a fewndo ɗo golle ɗen ala marsude yo ɓeygu an ko 600 euros mi wona yoɓede makko 700 euros mi wona yoɓede yo ngalo ngalo tawa ɓeygu maɓɓe ko obligé ɓettu mbuuɗi bobon ɓe wallidira yo ngalo tawa ɓeygu maɓɓe ko obligé yo yurmin o gorko o ara no yurmintino yesso ɓeygu mum yo ngalo hara ngalo imo yoɓede ko timmi yo ngalo ngalo ɓe inni wonde unoɓe wata suuɗidir leydoki yo ngalo wata suudu ɓeygu ma ko heɓata kon kan kadi wata o suude ko heɓata kon yo ngalo wata mono noon kadi fi ɓeygu ma ina waɗani goɗɗum esraɓe ma yo ngalo
kankadi wataw mono fi hida waɗani goɗɗum esraɓe makko yo ngalo so yi Allah fottindini on hande waɗi giggol hakkunde mon ko sabu esraɓe mon ɓen ko kamɓe woni sabu yo ngaru ko aduna ɗo yo ngalo welto si ɓe guma weltike kankadi o welto si a weltike yo ngalo kono wata on suuɗidir ko heɓoton kon yo ngalo waɗe ka hoore tabal ngalo andon ko honno gerdoton yo ngalo hiɗum mari ɓiɓɓe kadi yo ngalo ko honnum kadi waɗanto ɓiɓɓe mon ɓen fi janngo si ɓe faala janngude janngo si ɓe nawni janngo si ɓe faala yaade UK ɓe janngoya janngo si ɓe faala yaade Amérique ɓe janngoya janngo si ɓe faala yaade Malaisie ɓe janngoya ene hara iɗo wallini jawdi fi ko ɓe janngiroya ngalo ɓe si nawni janngo iɗo wallini jawdi seeɗa fi ko ɓe ñawdoro ndaare ɗum ɗon kadi yo ngalo walli noon ka hoore tabal peeson piiji ɗin yo ngalo a faami honno na oyno ne pas tromper votre partenaire ngalo wata on janfodir ngalo wata janfo ɓe nguma yo haali pular an kadi suddiɗo watta janfo moodi maɗa yo haali pular ɓeni o janfiɗo dey mum ko dugula ngalo on faami honno laaɓodire yo ngalo wata on janfodir yo ngalo ɓeni kadi on n'est pas manqué de respect à votre partenaire en public ngalo o wata ittu bote ɓe ngumaɗa e jite jama on yo ngalo haranu moɓa yo ngalo wata ittu bote ɓe nguma yo ngalo accu yennugol ɓe nguma sonka e ɓe nguma an kadi o suddiɗo watta yetnu modi ma e tawde jama yo ngalo ete moƴƴinti noon hakkunde moɗon e hoore sutura doy doy e sutura Allah no yiɗi sutura yo ngalo on faami honno ɓeydi kadi ne pas parler mal de votre partenaire à vos parents ngalo acce bollugol inde ɓeygu mon yo ngalo ka ɓeygure mon yo ngalo acce noddugol e ɓokkuy ngalo nodda e téléphone ɓeygu an no harninmi aduna o defantalan o uppantalan ko yennugol lan o tangitakilan o he balɗi alda amen o ko ni e ni ko haylagol jakami andali ko bandi ko hayloto ɗum ko ni e ni awa do seede ko ɗum ɗo mi okka seede dare o ɗoftakilam ngalo seedo e ɗum yo ngalo accu noddugol yimɓe yo ngalo nodda ɓeygure ma e bonnugol inde ɓeygu ma yo ngalo an kadi suddiɗo accu noddugol mawɓe ma e bonnugol inde moodi ma yo ngalo ete moƴƴinti ɗon hakkude moɗon yo haali pular ngalo mi yettotoma mi yetto kala haali pular yo ngalo ete moƴƴinti noon ƴatale monɗen hakkude moɗon yo ngalo son surridiri ko ɗum ɗon Allah yiɗi yo ngalo oyne kadi on ne plus donner votre numéro aux prétendants lorsque vous êtes en couple ngalo o kadi ngalo yo accude tugol numéro ji mon téléphone e jonnugol worɓe janamɓe hala ko faaliraɓe on bone yo ngalo on faami honno harale ko on jombaɓe yo ngalo suddiɗo sika jombaɗo wota jonnu numéro ma gorko wo gorko hara ko faalanaɗama bone yo ngalo ko a jombaɗo yo ngalo an kadi gorko ngalo siko a jombuɗo yo haali pular reno e ko watta kon wata ɗettu numéro ma jonna debbo o debbo yo ngalo hiɗa jombi hiɗa mari ɓeygu ma ka suudu yo ngalo ngalo goto yonu goto no gasa goto kamara goto yo ngalo on faami honno yo ngalo naam ɓeyni kadi on n'est pas sortir sans informer votre partenaire acce yaltirgol ni yo ngalo hara on hollitali ɓeygu mon ko honto on ɗo yaade yo ngalo an kadi suddiɗo haali pular wata yaltirni a hollitali modi ma konto on yaade yo ngalo
sida jawde oto wal gala anda ko oto hondu yongalo tiru photo numéro oto wal gal nafana modima inna do mi do jaye oto wal do kono mi do sikkiti ngal do ko ngal do mi ƴeewi sida nattude suudu ka tawata da sikkiti da huli tiru photo dambugal suudu ndu yongalo nafana modima inna mi do nattude nder du suudu mi anda ko suudu hondu ni kono ko do do mi fewndi kala ko hebi mi hare ko do mi woni yongalo andindamo an kadi gorko kala ka yata andi mbenguma miɗo fokkiti nokkel kaari ko nokkel kaari mi woni yongalo ɗum noon si goɗɗum waɗi hiɗa woodi ɗa mari ko fillitoɗa yongalo faami honno ɗa mari ko yewta si tawi goɗɗum waɗi yo Allah dandu hiɗa mari ko yewta kono si tawi o tigi yaltay tu yongalo o andintama ko on to woni goɗɗum heɓoyimo ɗon ko Allah anditete fimum yongalo haray mi wajotoma mi wajo kala haali pular woto on jaɓo yaltude ka cuuɗi mon o waynaki dey moɗon o waynaki moodi mon ma waynoɗon ɓeygu mon yongalo on faami honno. On n'est pas mentir à votre partenaire, il faut être sincère et honnête. Wokkadi on accu fenangol ɓeyguli mon ɗi yongalo ɗum ɗo adi yon jombu e ɓawa on jombi yongalo wone neɗɗo mo hoolare yongalo timmal e hoolare no adda giggol yongalo on nani on faami honno a yiyay sukaɓe goo adoyoɓe jombu suddiɗo yongalo ɓe watto conci laaɓuɗi ɓe tiiro e sera otowal hara wona kamɓe jeyi yongalo ɓe naata e salol labaɗo ɓe tiiro hara wona kamɓe jeyi yongalo ɓe holla o suddiɗo wonde ko marɓe yongalo ɓe watto conci ngalo ɓe wowla piiji yongalo miɗo mari ɗum ɗo mi waɗi ɗum ɗo miɗo mari ɗum ɗo yongalo hara laaɓal wo ala ton yongalo suddiɗo nde ando e fii ɗum ɗo wo yongalo ɗum ɗon no ɗuyta giggol hakkude moɗon yongalo koni wonu laaɓuɗo yongalo laaɓal hino adda laaɓal e timmal hino ɓeyda giggol yongalo on faami honno. On n'est pas accepté l'invitation des dragueurs ngalo si a jombi hiɗa e dewgal yongalo an e ɓenguma hiɗon ɓe dewgal yongalo ngalo rewɓe falanamama bone yongalo accu yewtudugol e ɓen ma ha ñamɓe invité nokkugo yaha yongalo an kadi soddiɗo si a jombama hiɗa wondi e modima yongalo accu jaɓugol invitation ji gorko yongalo faami honno yongalo teddin modima yongalo teddin modima yo suddiɗo an kadi gorko teddin ɓenguma on faami honno. On ne plus communiquer avec vos ex si tawi kadi ko a seedaɗo accituma o tuma yewtudugol e on mo seeduɗa ɗon sabuna haqqe lanni hakkude mo yongalo hande kadi on jombidira on gayni seedude sa seedama goɗɗo go jombitima wata accu an e modima hiɗo wondi on ɗon nodde kadi ɗettita kadi nangon e yewtugol to yongalo sabuna on seedi yongalo hande kadi ndaaru modima mo wonduɗa on an kadi suddiɗo so tawi a seedama goɗɗo go jombitima yongalo goɗɗo go jombitima an yo suddiɗo haray ko hananma yo suddiɗo ko renugol giggol ngol hakkude o am hakkude ma e modima o mo seeduɗa haray haqqe hande kadi lanni hakkude mon o woni janano e maɗa yongalo accu yewtudugol e makko tuma o tuma haray ɗum ɗon wona teddingol modima fewdiɗo yongalo on faami honno. On n'est pas vous juger ngalo mi wajotoma mi wajo kala haali pular yongalo jombindirɓe yo accu ñawindirgol yongalo jombindirɓe yo accu dardirgol e jite yara mo kala no ñawa oya ka woni ka ɓerde oya yongalo o yiɗa lan o ko falana lan kon miɗo andi o mi hokkama o kono wona yiɗuɗolan ni an kadi gorko on o yiɗa lan ko jawdi andingo yiɗi o yiɗa lan mi soduma goyi o ko jawdi jokkirimmi ko ni e ni da ñawa tun ko woni ka ɓerde oya yongalo anda hiɗa heɓa tun zunubaji malaikaɓe no winda no gasa ko yiɗuɗoma laɓɓini ni yongalo no
no gasa modi ma ko yidirtoma fi Allah no gasa ɓengu ma kadi ko yiɗuɗoma laɓɓini yo ngalo ɓeni o ida saa fi'lu lmar'i sa'at sununuhu wa saddaka ma yataduhu min tawahhumin wa ada muhibbihi biqawli aduwihi fa asbaha fi shakkin min alleyli muslimi nde golle goɗɗo no bona ngalo ko miijoji makko ɗin bonata yo ngalo o sikkito yiɗuɓe mo ɓen yo ngalo sabu ayɓe makko ɓen ko wolata kon o sikkito yiɓɓe makko ɓen yo ngalo o wona e niwre niɓɓutude yo ngalo sikkitagol o sikkito ɓeygu makko o sikkito moodi makko yo ngalo ngalo mi yettotoma mi yetto kala haali pular yo ngalo acce ñaawidirgol ko woni e ɓerɗe yo ngalo ko pullo fuuta nanata ma ɗum haali pular ngalo nanata no inna miɗo andi ko kaari miiji ngalo ko fenande goɗɗo anda ko goɗɗo miiji ko Allah andi ko yimɓe ɓe miiji yo ngalo kala ko goɗɗo feññinanma ɗettu ɗum ɗon yo ngalo ha iya liddu muɗum yo ngalo on faami honno ne pas mettre l'argent et le sexe au centre de votre amour ngalo woɓɓe kadi giggol maɓɓe ngol ko fii mbuuɗi ma fii mbaldi ko ɗi noppiiji ɗiɗi yo ngalo giggol ngol ko mbaldi ma fii jawdi yo ngalo ngalo o tan waɗu ɗum ɗo ko ɗum ɗo tun woni hakkunde moy yo ngalo o jawdi koko lannata yo ngalo mbaldi kadi ngalo giggol laɓɓinagol ngalo no adda mbaldi moƴƴiri yo ngalo kono mbaldi moƴƴiri addata giggol laɓɓinagol yo ngalo on faami honno neɗɗo sa yiɗimo a laɓɓini o andi hiɗa yiɗimo yo ngalo a laɓɓini giggolngol hakkunde moɗon sabi Allah mbaldi kelɗundi ɗo ara hakkunde moy yo ngalo kono si o tigi andi ko yiɗirɗamo kon ko fi goɗɗum ma ko fi mbaldi to yiɗirɗamo yo ngalo ngalo ɗum addata giggol moƴƴol yo ngalo hakkunde moɗon yiɗidire waɗon gikkol ngol tawa ko ɗum ɗon addi baldi ɗin ko ɗum ɗon addi fi jawdi yo ngalo ndi jawdi koko lannata ngari koko lannata yo ngalo on baldi kadi ngalo si tawi ko ɗum yiɗirɗa goɗɗo anday mo tun ngalo o tigi mettite kadi yo ngalo kono so tawi ko fi Allah yiɗirɗamo yo ngalo a yiɗay mo ngalo anda wonde no wondirton noon ko noon timmirton yo ngalo ngalo wotan waɗu mbaldidin tun yo ngalo e affaire jawdi tun hakkunde moɗon yo ngalo waɗe Allah yeeso hakkunde moɗon yo ngalo yiɗidiron taw waɗon gikkol laaɓugol hakkunde mon yo ngalo on faami honno on n'est pas raconter vos problèmes de couple à n'importe qui ngaro woyon accu yewtugol yimɓe yo ngalo ƴatale ko woni hakkunde mon yo ngalo ko welduɓe haɓata yo ngalo kono wona sayde haɓuɗo woyo ngalo noddon yimɓe yindugol koni dow men fewdori hande kadi ko ni min woniri hande kadi waɗi ɗum ɗo hande kadi ko ɗum ɗo waɗi ngalo holli ton yimɓe yo ngalo yimɓe ara ñaawa on yo ngalo hara ɓen no mari probléme ji ka famille mon ɓuri on yo ngalo ngalo womo kala no jogui potiru luɓundu yo ngalo ko uddituɗo komum ko woyiye yo ngalo ngalo fof no mari probléme ji yo ngalo si tawi on heeɓi probléme ji onon jombidirɓe ɓen ete jooɗoɗon yewton fewtodiron daaridiro yewton eto moƴƴintinon hakkude moɗon yo ngalo ko tigi moni wo araw junnali mone on moƴƴintinon hakkude mon yo ngalo kono noddugol kaari to woola noddaɓe to woola ɓen ɗon jonne feere oɗa jonne feere modi munjiri jonne feere modi umar jonne feere ɓeeɗa ka ɗetta feere jonne ɗetta ɗum non fuu ukkaka ɓerde ma yo ngalo neɓata ɓerde nde fettay yo ngalo on faami honno kono son jooɗi ke on yewti on famotiri ngalo on famotiraygo yo ngalo on faami honno on n'est pas mettre ses amis au-dessus de votre partenaire ngalo wotan ɓurnu kadi gorayɓe mon ɓen e ɓeynguli mon ɗin yo ngalo wotan occuppo e fi gorayɓe mon ɓuri ɓeynguli mon ɗin onon kadi rewɓe wotan occuppo e gorayɓe mon ɓen moye modiɓe mon ɓen yo ngalo
yo taw ko modi be mom be burani on taw yo ngalo ko be nguma buram ma taw yo ngalo yo taw si gore be timmi temedere ko modi ma burama si gore be timmi temedere ko be nguma buram ma taw yo ngalo on fami honno jonnu to be nguma haqqeji makko din taw si ndara non fi goddum go yo ngalo on fami honno. On n'est pas écouté les préjugés, les on-dit. Ngalo, wosi yimbe welte ngalo be udday noppi be uddita jite yo ngalo. Acce heɗagol yimɓe wola nan fillito ko feƴƴi e hoore ɓe ngumo. Ngalo, e yimɓe okkidirayɓe ɓe ngara no wola piyo ngalo. So anduno ɓe nguma o e sayi goo hari o yahayno pooɗa e sayi goo o sayi o ko waɗayno kon o yaray to ko haylotoɗo yawray to jolday to ko ni e ni yo ngalo. Ngalo kota heɗo ko yimɓe wolata yo ngalo. Qila wa qala hay nelaɗo no haɗi en ngalo wi'ama e nanama wi'ama yo woɗɗito ɗum yo ngalo ko cheytane udditanta e ngal dambugal yo ngalo. On fami honno yo ngalo. Wota jaɓu ngalo wonɗo o bonna inde ɓe nguma yesso ma yo ngalo. Wota jaɓu an kadi yo goɗɗo bonnu inde modi ma yesso ma yo ngalo. E to ndara ko yirɗa gite ma ɗen gonɗina ɗum ɗon yo ngalo kono kala ko nanata yo ngalo ɓeyni wowata wolu fiigiɗo ha gaño nana e tun o bonna yo ngalo. Andu ayɓen no woodi hiɓe wawi bonnude hakkude mon yo ngalo. Haray ko ya reeno yo ngalo reeno moƴƴa yo ngalo wata wonɗo o bonnu inde ɓe nguma yesso ma yo ngalo. On faami honno. On n'est pas croire que vous n'êtes pas fait pour vivre ensemble. Ngalo mi yettotoma mi yetto kala haali pular yo ngalo. Allah tigiri no daali e hadisul qudsi o ana inda dhanni abdi bi falyadhunnu bi bima sha. Allah daali o kala ka jiyaɗo on sikkirinmi ɗon ko ɗon mi wonirantamo yo sikkan no faalira kaw sikkirinmi ɗon kada min kadi ko ɗon mi wonirantamo yo ngalo. ɓeni o albala'u muwakkalum bil mantiq. Albala'u jiɗi ngalo no halfina haalaji ɗi yo ngalo. Goɗɗo no wolirta non min e o mi wondata min e o mi hoolaki min wonday min e o mi neɓidata min e o kala ka waɗɗake hakkille ma yo ngalo ko non wonirta yo ngalo yo ngalo. Ngalo o watan hoolo wonde o wawata wondude e ɓeygu mon yo ngalo. An kadi suddiɗo wata hoolo waɗa ɗum ka haqqille ma wonde a wata wondude e moodi ma yo ngalo e yo moodi ma yo suddiɗo. Haray komi waajoto on mi waajo kala haali pular waɗe positif ka haqqille moɗon onon jombidirɓe wondon si tawi jikkoye moodi ma goo no toon no boni no gasa hara ko zunubaji goo waɗɗa haray ko ɗin Allah subahana taala falama yaafede. Si tawi jikkoye ɓeygu ma goo ino boni toon no gasa an kadi gorko on ko zunubaji goo waɗɗa Allah falama yaafade saabu ɗin zunubaji ko ɗum waɗi jikko ɓeygu ma ɗo ino boni. Haray koya muñño e ko Allah subahana taala ñawata kon. On nani honno o ha joni ngalo wata on sikkito few jikkol ɓeygu mongol yo ngalo. On faami honno. Haray mi waajotoma ngalo mi waajo kala haali pular. Si haali pular suddiɗo e haali pular gorko jombidiri ngalo yoɓe ettoɓe heɗo ɗi ngalo ɓe naftoraɗi yo ngalo. No gasa siɓe heeɗi keɗiɓe naftoriɗi tentini yaltuɓe ɓen ka gaɗa keeri yo ngalo siɓe gollitiri ɗiɗo ngalo hiɓe wawa wondude dewgal maɓɓe ngal wona dewgal
laabungal dewgal pottungal yo ngalo wassalam.